Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tanyoe nyang ka troh keunoe, nyoe bandum-bandum nakeuh karena na taufik dan hidayahnyalah, maka tanyoe dapat berkumpul keunoe. Nyoe ureuëng nyoe dit, teumasok dit that berarti ureuëng nyang na hidayah lam gampông nyoe. Meunurot lôn deungoe-deungoe bak Geuchik dan Teungku Imum, meunurot geupeugah gampông nyoe gampông Cot Kareueng, geupeugah peunduduk sekitar 599 boh KK geupeugah. Cuma bak lôn kirakan, perkirakan malam nyoe, mi dumnoe, Teungku Abu sekalian dumnoe, sang jangankan meu-90%, lhée sang hana ureuëng. Meurot hi taeu. 6% geupeugah lé ureuëng, lé gurée geutanyoe. Berarti nyang keuh nyoe alhamdulillah, hai mi meutuwah ayah nyang berbahagia, geutanyoe mantong geubri hidayah, mantong geuthok lam até geutanyoe bunoe yoh seupôt untuk talangkah keunoe bak dakwah. Ya, alhamdulillah. Sayang, sungguh sayang, hai mi meutuwah ayah nyang berbahagia, dikala na acara nyang lagée nyoe rupa nyang ka geuadakan lé panitia, yaitu peurimuro nyang ka ulikot jauh-jauh hari geupersiapkan acara nyang lagée nyoe rupa, geutanyoe han tatem hadiri, han tatem sisakan waktu, cuman padum jeuem, 3 jeuem leubeh kureueng, sungguh sangat rugoe. Rugoe mi ngon ayah. Padahai cuman 3 jeuem tasisakan watée keunoe. Nyoe malam nyoe mi kira-kira peue nyang na tinggai rumoh? Malam biasa jih meunyoe hana neujak keunoe bak malam nyoe, peubuet di rumoh? Ha? Ha, mungken dia éh poh gurée manök miet gohlom teungeut. Meunyoe hana teungeut aneuk miet sapeue hana jitapeugah, ha mungken taéh, ci peugah peubuet laén. Ha mungken teungeut ban poh 9, uroe hana hék lé, iblang ka lheueh, u glé ka abéh boh pineung ka abéh. Blang ka lheueh keumeukoh, boh pineung ka abéh, hana puléh uroe, mungken teungeut poh 9. Han teungeut. Poh padum teungeut, meunyoe hana buet óh uroe poh 2. Meunyoe aneuk miet gohlom teungeut, poh 1 pih gohlom teungeut. Ka teungeut aneuk miet, padum poh 3 pih gohlom teungeut, na buet lah. Ya, na muphom ju, na buet lah. Laén peubuet hom. Ha, pokok jih nyan lah. Ha. Seulaweuet ngon saleuem marilah sama-sama geutanyoe curahkan keupada sidroe junjungan alam kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau pun, berkat perjuangan beliau pun, berkat perjuangan sahabat beliau pun, sehingga geutanyoe dapat berkumpul bak acara nyang lagée nyoe rupa. Seandai jih hana perjuangan Rasulullah dan sahabatnya, sungguh geutanyoe pun hana dapat tahadiri bak teumpat nyang lagée nyoe rupa. Seandai jih hana berkat, seandai jih kon deungon perjuangan Rasulullah dan sahabatnya, sungguh tanyoe kadang ideh lhok seumawe bak kafe lhée deh. Peubuet? Ngét por juga. Seandai jih tanyoe hana perjuangan Rasulullah geuba geutanyoe dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, dari alam hana mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga mengenal Allah, dari alam yang hana tateupeue perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala ke alam yang mengenal perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat perjuangan Rasulullah. Berkat perjuangan Rasulullah, maka hai mi meutuah ayah yang berbahagia, tanyoe bèk luput daripada berselawat kepada Rasulullah. Bersalawat kepada Rasulullah, na tom meuseulaweuet mi? Na tom meuseulaweuet Abu? Alhamdulillah. Na seumbahyang karena na seulaweuet sehari semalam lima waktu. Sesudah salat berapa kalikah ada salawatnya? Kadang-kadang habis salam langsung ngebut, ya. Kadang-kadang habis saleuem hana tatuho beu ka beureudoa, Allahumma lantas salam ka trok bak jalan, hana meurumpok istighfar, seulaweuet pun tak dapat dibacakan, nyan dum sibuk geutanyoe watée ibadat. Padahai cuman padum minét. Ha? Cuman padum minét sagai. Taduek ta-istighfar paleng kureueng lhée goe troh, seulaweuet paleng kureueng lhée goe troh, sehingga óh tapeusapat limong boh watée seumbahyang, lhée kali limong padum? 15. Alhamdulillah, 15 goe ka teumé seulaweuet daripada hana meusigoe pih tapi. Ka. Dan juga seulaweuet dan saleuem lom kepada sahabat beliau, juga kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin yang muktabar di sisi Allah. Takzim wal ikraman lôn tuan yang terutama sekali kepada Abi selaku pimpinan geutanyoe beserta keluarganya. Juga takzim wal ikraman lôn yang lôn tuan peumulia kepada seluruh dewan guru mujahidin, kepada seluruh dewan guru yang ka sudi kiranya, yaitu meninggalkan segala aktivitasnya untuk demi kelancaran, yaitu roda pembelajaran. Juga yang lôn tuan muliakan kepada mujahidin wal mujahidah dan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah yang ka troh keunoe u, bukon u dayah Darul Mujahidin yang sangat mulia nyoe. Mi. Kon ka abéh. Belom. Alhamdulillah, ka abéh muka di. Nyoe sigohlom panyang lebar lôn peugah haba, lôn tanyong sikét dua jeuet. Oh, hana le, hana dua, sikrek mantong. Kira-kira neujak keunoe peubuet mi? Neujak. Alhamdulillah, seumoga beubeutôi lagée nyang geupeugah. Beubeutôi geujak deungoe dakwah, kon geujak deungoe la. Emang jih na geumentar bunoe uroe teumalam beutuwoe-tuwoe langkah u teumpat kamoe na kamoe adakan acara lawak. Acara dakwah, kon jak deungoe lagu. Lôn meunyoe jak deungoe lagu, ha, hana lagu bak lôn. Ha, meunyoe kira-kira na mi nyang neuk deungoe lagu bak lôn, nyan na idin tuwoe. Nyang keujeuet nyang kawoe nyan mungken jak deungoe lagu. Karena bak lôn hana lagu. Atau pih kadang na mi nyang ka lheueh meujanji kadang ngon Abu bunoe rumoh. Peue neukheun bak Abu, "Abu, ulôn teumalam lôn jak bak dakwah." "Pai bak dakwah dan malam-malam Rabu?" "Peue malam laén?" "Malam Lasa." Meunyoe malam ka muphom ju, meujan Senin, meujan Hameh, meujan Jumaat. Meujan Lasa, malam nyoe malam Lasa. "Pat dakwah teuma?" "Hai na keuh bunoe lôn deungoe komentar bak dayah Darul Mujahidin, peugah na dakwah Teungku Jalaluddin dari Alue Putéh nyang peugah haba." Ah, jeuet tajak, tapi nyan bèk tiep-tiep tawoe keu Abu, kan. Ah, hai ka lheueh amanah kadang meunoe bèk tiep-tiep woe. Nyan teukeudi na troh kadang geutelepon kadang, telepon kadang geuyue woe nyan nyoe. Nyan geutelepon kadang lé Abu i rumoh geuyue woe kadang nyan, nyan na idin woe. Karena khadam lakoe wajéb. Deungoe dakwah, jak bak dakwah sunat. Ah, karena berarti bèk tinggai wajéb gara-gara sunat. Ah, keujeuet nyan na nyang beudôh untuk mi, nyang ka geuwoe, nyan bèk neugabu-gabu. Gobnyan geujak peubuet wajéb. Kadang ka geutelepon, ataupun kadang hana geutelepon, hana pulsa geu-SMS. Nyan ada SMS kosong neubalah laju. Ha? Kadang hana geuteumé teumuléh, kadang meukarat that, geukirém ju, nyan beumuphom, berarti ka geuyue woe. Kadang pi rumoh nasi lupi bacut. Bagaih geuyue woe. Kah. Ataupun kadang cuk abang kadang. Cuk abang kadang pih na peujanjian bunoe ngon maneuk miet rumoh sigohlom geujak. Nyoe lôn cuk adék, malam singoh lôn jak bak dakwah. Pat dakwah? Bak dayah mujahidin na lôn deungoe neupeuduek dakwah malam singoh. Bak dakwah hana pré jak, nyan judi hana pré cit, dakwah pih jak droeneuh, judi pih roh droeneuh. Jeuet jak, tapi bèk jula-jula neuwoe. Ilôn yo keu rumoh. Na hantu, ha? Na ureueng inong ladôm. Hanjeuet takeubah i rumoh meunyoe malam. Ha? Yo keuh, kadang rumoh raya that, teuh lampôh jrat kadang. Na po? Na pocong. Nyan pih teungku abu sekalian na idin, na idin woe. Ya. Maka hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, malam nyoe hana treb lôn tuan peugah haba. Karena malam nyoe lôn nakeuh naeb daripada Teungku Abu. Naeb daripada Teungku Abu Yek. Karena Abu Yek berhalangan malam nyoe, maka geuyue isi bak ulôn tuan. Lôn tuan pih kureueng sehat malam nyoe. Karena padé malam ka likot pih lagèe nyoe cit. Padé malam ka likot hana meuteumé istirahat. Nyoe seubeutôi jih malam nyoe jadwal cit u luwa. Cuman karena ka itu hana jadeh tiket. Tiket lôn cok keudeh uroe Hameh, maka malam nyoe alhamdulillah meurumpok lah isi jadwal Teungku Abu Yek. Makanya doa keu ulôn tuan sehingga bu meurumpok sesuai dengan cita-cita ulôn tuan. Maka hadirin kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Malam nyoe paleng kureueng lôn peugah haba 2 jeuem, paleng treb 15 minét, paleng kureueng 2 jeuem. Kon jeuet mi? Puah jeuet man. Puah jeuet man 15 minét. Bagah ni ya meurumpok dong. Hah? Insya Allah hana treb, 15 minét mantong. Lôn keuneuk peugah masalah, yaitu teuntang ureueng agam. Hah? Ya, kon jeuet mi. Ira meunyoe peugah bah ureueng agam cit brat mangat até ni, pakon meunan? Teunang aju, ban peugah nyoe lôn peugah teuntang hak-hak seorang laki-laki. Jeuet. Neuteupeue hak-hak seorang laki-laki? Ha? Ar-rijalu, kheun Allah Taala dalam surat An-Nisa ayat, bèk na salah lôn tuan, ayat 34. Ar-rijalu qawwamu 'alan nisa. Ureueng agam nakeuh peumimpin bagi ureueng inong. Maka ureueng inong peue mantong nyang diperintahkan oleh suaminya, baik itu tentang kerjanya maupun ibadatnya, itu mandum-mandum nakeuh tanggong jaweueb ureueng agam. Ureueng inong hai ureueng agam, nyoe mandum-mandum tanggong jaweueb geutanyoe. Lahé batén tanggong jaweueb ureueng agam. Man lahé batén, lahé nyang teuh, lahé yaitu rot binafakah, yaitu peue mantong keubutuhan ureueng inong hai ureueng agam, baik lip maupun cilaknya, baik baju maupun luweenya, baik jilbab maupun ija krongnya, itu semua adalah tanggung jawab kita seorang laki-laki. Maka, apa yang dinamakan tanggung jawab batin, karena bunoe lahé batin tanggung jawab ureuëng agam. Batin teuh teungku, batin nakeuh ilmé, ladôm na nyang paham, meunyoe batin, peue? Peugah meunyoe nafakah batin, peugah malam. Na nyang paham, meunyoe nafakah batin, nafakah malam, bu gureng. Biasa bu gureng malam, ah? Bu gureng pu martabak. Martabak keu ureuëng agam. Paham manok? Ha, na nyang peugah meunyoe nafakah batin, itu nafakah malam geupeugah. Ha, gli teuh meunyoe nafakah malam, nafakah batin. Geujeuet lawét nyoe gata dum gadôh geubiri, gadôh leumo. Nyan nafakah batin teulok lôn. Nafakah malam. Malam jak mita nafakah keu ureuëng inong. Geujeuet singoh bék mita ureuëng agam nyang galom-galom kawén, nyang ka lheueh kawén bék mita lé cit. Nyang galom kawén. Nyang galom kawén singoh bék mita seorang laki-laki nyang cari nafkah nyang puwoe nafakah malam nyan bék tem. Pui puwoe harta hasil curian, malam poh 3 gadôh leumo gob, malam poh 3 gadôh geubri gob, malam poh 2 gadôh keumaén gob, malam poh 1 gadôh moto gob. Nyan malam ikeurija, nyan nafakah malam mungken na. Bék neutem singoh ngon meukawen ngon ureuëng nyang puwoe nafakah malam. Nyan peugah nafakah batin, nafakah malam. Teuh cit nafakah batin, yaitu ilmé. Nyan ilmé teuhadab ureuëng inong hai ureuëng agam meutuwah hai, nyan tanggong jaweueb geutanyoe ureuëng agam. Hanjeuet imeusuci, peurunoe meusuci. Hanjeuet iseumbahyang, peurunoe seumbahyang. Hanjeuet icucok ija, irhah ija, peurunoe cara rhah ija, cara cucok ija pakriban. Hanjeuet ipeusuci makanan eungkot nyang ka tapuwoe lé tanyoe, peurunoe teuntang peusuci eungkot keupada ureuëng inong, wahai ureuëng agam. Meuhan, mandum-mandum peue nyang ka takeureujakan lé geutanyoe ibadah uroe malam, meunyoe ureuëng inong geutanyoe hana ilmé, nyan sunggoh mandum-mandum rugoe. Uroe malam geutanyoe ibadat keupada Allah, tarukuk, tasujud keupada Allah, seudangkan pakaian tanyoe hana suci, seudangkan makanan nyang tapajoh geutanyoe hana suci akibat hana ilmé ureuëng inong. Maka wahai ureuëng agam, wajéb teuhadab geutanyoe ureuëng agam tuntut ilmé sebelum menikahi seorang wanita. Bék asai ka rayeuk ka kawén, asai ka meumisée bacut mak wén. Ilmé la ta'radu. Hah? Jak beuet ilée barô kawén. Seutidak jih beuna tinggai lah lam dayah, yaitu paleng kureueng meutujoh thon. Kon nyan meunan. Lelaki sejati itu yang pernah lelaki sejati itu yang pernah mondok di dayah paleng kureueng 12 thon. Kon lelaki sejati akai ka ék fiction. Ah, bék bangga-bangga, bangga lôn na Honda, cewek nyan peuet boh nam, kupeudeng dikeue. Pandai lheueh. Hah? Bék bangkai tanyoe na Honda Raya Kareman. Hana. Bék bangkai tanyoe ka na titel jabatan dan sebagainya bak dunia, Kareman ha. Hana hayeue. Nyang hayeue ureuëng agam hai mi, nyang na jak beuet paleng kureueng 12 thon bak dayah. Na geumondok bak dayah Darul Mujahidin inoe meu-15 thon, meu-12 thon, meu-10 thon. Nyan ureuëng agam nyang hayeue. Nyang hebat. Bék ureuëng inong asai ka fiction ka jeuet nyan ilong mak. Nyan teukeudi geupeuleumah lé mak nyak, ikah meunyoe keuneuk meukawen nyoe na linto bak lôn geubi jeuet. Ilong mak han kutem, ilong na selera droe ku. Lôn na abang fiction droe ku. Nyan keuh nyoe aneuk miet inong lawét nyoe. Asai ka na fiction kai jipeuék rai ikot isadeue bak meuria teuh bak iboh, oh, ka jeuet. Hah? Asai ka na pat, nyan ka jeuet nyan. Bék lé lagée nyan, nyan ata-ata meunan bah keudeh beujeuet. Ata-ata beureukan nyang ék malam nyoe, nyoe beureukan-beureukan 'oh seupôt na pernah jemping di atas kereta nyang laki-laki, buang tu jauh-jauh. Mulai besok berubahlah mahan, hana guna acara nyang taadakan mak malam nyang lagée rupa. Meunyoe hana neucok iktibar malam nyoe, sunggoh rugoe, sunggoh meunyoe geutanyoe hana beurubah lheueh na acara nyang lagée rupa, sunggoh rugoe. Meunyoe beureukan lé geutanyoe kadang-kadang asai ka seupôt ka preh agam, nyan beuh jauh-jauh. Oh na bunoe? Nafakah batin. Ya, hai ureuëng agam, peurunoe ureuëng inong cara meusuci. Peurunoe ureuëng inong cara peusuci eungkôt. Meuhan sunggoh rugoe bagi geutanyoe nyang takeureuja jadi dari ku'uek manok singgai, ku'uek asée tawoe, tapuwoe nafakah lé geutanyoe, tapuwoe gulée dan sebagainya, eungkôt dan sebagainya. Ureuëng inong geutanyoe hana geuteu'oh peusuci, nyan pun rugoe bagi geutanyoe tapuwoe mandum-mandum nyan. Nyang ka hék takeureuja dari beungoh sampoe cot uroe, tapuwoe eungkôt u rumoh, tapajoh kaha. Takeureuja bunoe haleue tanyoe ngon reuôh reuah teuh. Takeureuja, supaya haleue makanan nyang tapajoh, nyata jih ban tapuwoe ka hana iteu'oh peulaku, ka hareuem. Keujeuet biôk mantong hana, biôk irang biblang, biôk sineuk patah neujang saboh blang teuh neukheun. Bék boh laén nyan mantong. Ya, kah. Wahai ureuëng agam nyang muliakan dan ureuëng inong nyang lôn sayangi. Ya, laén nyan. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Ureuëng agam, tariwang lom, ureuëng agam, yaitu nakeuh peumimpin bagi ureuëng inong. Pulom. Ureuëng agam peumimpin bagi ureuëng inong, kon ureuëng inong peumimpin bagi ureuëng agam, ka nyo? Walaupun keudeh lawét nyoe ka na ureuëng inong nyang peugagah-gagah droe, nyang geupeuhebat-hebat droe, walaupun keudeh ureuëng inong nyang bermartabat, lakoe kadang seorang pet-pet bocoklat, nyang namun ureuëng agam teutap peumimpin bagi geutanyoe ureuëng inong. Walaupun teuh khek that ureuëng agam, kadang sidroe ureuëng jak tupah EU, sidroe ureuëng tupah kuh got piléh got gob, nyang namun ureuëng agam khek nyan teutap peumimpin di ateueh ureuëng, teutap manyang deurajat ureuëng agam daripada ureuëng, walaupun tanyoe inong hai mi meutuwah, tanyoe siorang peugawée, kadang-kadang ureuëng lakoe geutanyoe kadang leumoh daripada keureuja, nyan teutap ureuëng agam khek nyan nyang leumoh nyan teutap, yaitu leubeh daripada geutanyoe. Maka bék cilet-cilet, bék peuéléh lakoe, bék peuéléh ureuëng agam. Kadang na ladôm ureuëng inong, óh geumiyue bak lakoe geuh meudeuet, su geumeudeuet. Su ureuëng inong kadang-kadang lagée geulanteue cot uroe. Na tom deungoe? Rudok han angén tan ka geulanteue. Hacok abang, nyang kadang-kadang nyang peugawée, kadang-kadang nyang peugawée. Neubeudôh ilée. Pulée. Neubeudôh ilée neuintat lôn ngon ujeuem ka poh 8 lewat sekian nyoe. Ka hai kubeudôh. Neubeudôh laju. Ka hai. Peue ka hai? Ka hai kubeudôh. Kok manoe lé. Hana tuah manoe-manoe. Hai kok arôh muka. Jak ju. Bék treb. Lôn ka teulat. Nyan ureuëng inong. Hah? Ban trok keudeh ka lheueh ka intat, ka troh rumoh sikula kadang. Nyoe pat péng droeneuh 2000. Peue péng 2000? Ngon jép ié. 2000 geubri péng. Bunoe i rumoh kiban ié meudroh-droh. 2000 geujok péng keu lakoe geuyue jép ié. Ngon jép ié, nyan ban ladôm makai ureuëng inong. Ladôm, tapi inoe alhamdulillah hana. Ha, i rumoh kadang na. Ha, nyan inoe gleh-gleh mandum, inoe dumputan. Teucék rumoh saboh pang. Ha? Nyan ban troh rumoh sikula, ka trok bapak laén peukaru. Ha? Bulut that ôk beungoh nyoe. Meunyoe gob ka bulut ôk, nyoe droeneuh tiep uroe bulut ôk. Alah, ka nyan bi ka dawa, beujak tacém ie, ka peukat cém ie, ka geupeukat cém ie lé bapak, ban trok bak kantin, peue ie? Lôn ie susu dah. Susu hangat. Ah, bang, boh susu hangat saboh keu ibu. Ya, ban trok bak kantin. Hah? Ah, bunoe i rumoh, hôi kiban ngon lakoe droe, bang, ngon bapak laén. Susu hangat. Ka lheueh jeuet susu hangat, ka jeuet susu hangat. Eunteuk cok uroe, ka laén lom. Teuk ka meurumpok bapak laén lom. Ban ka poh 9 ka na poh 9. Ban ka poh 9 ka rumpok bapak laén lom. Beujak tacém ie. Jak teuk. Nah, rinang. Jak teuk. Ka jak cém ie. Peue ie? Lôn susu dingin. Ka susu dingin, bunoe beungoh, beungoh, beungoh hangat. Nyoe ka cok uroe ka susu dingin. Ah, ka susu dingin. Lheueh nyan watèe woe ka laén lom. Hai hana geujak tueng. Hana lé ho ka geujak nyoe lok kupat lé ka teungeut geuh, hana teutu'oh pih. Nyan ban geupeugah keu agam droe, hana teutu'oh pih, nyan ban geuéh teungeut geuh kadang. Lam broh teungeut geuh, nyan ban ladôm rinang keu lakoe. Bapak lam broh teungeut geuh nyan, beukakeuh mahan, jak lôn jak intat. Ban ka ék teuh Honda, nyoe hana tawoe ilèe, tajak u Lhok Nga siat. Ka u Lhok Nga siat, nyan nyang lagèe nyan, ka u Lhok Nga siat. Ban trok u Lhok Nga trok udeh ka pajoh jagong teuh. Jagong tutet, jagong mamèh. Nyan di po bapak nyan. Po bapak nyan di rumoh kadang mungkot masén tan lom na. Di ibu nyan ka jagong-jagong tutet, ka na geuh nyan sampoe meucap pih. Nyan jagong nyan pih 7 ribèe yum saboh. Ie sirup dingin nyan pih 12 ribèe yum saboh di Lhok Nga meutuwah nyan. Nyan i rumoh mungkot masén tan ka aneuk. Ka ba ibu gob meunan peumeucap di dalam pruet lakoe roe ka na, dumpeue roe ka na. Ka hana mupu di po agam nyan. Ya, keu nyan le lagèe nyan. Le that lagèe nyan. Le that ureueng agam nyang lagèe nyan, nyang hana teuingat keu aneuk i rumoh gohlom na muboh iték masén pih ngon mungkot masén. Le that ureueng agam lagèe nyan dan le that ibu-ibu nyang lagèe nyan, nyang peugawée-peugawée kebanyakan kon mandum, kebanyakan tapi. Memang kon mandum tapi kebanyakan. Dit that tapeusapat ureueng nyang peugawée nyang salehah. Nyan ban woe, ban woe inan, óh malam ka han teungeut. Ka han teungeut, balek keunoe han teungeut, balek keudeh han teungeut, ban balek keunoe ka abéh teupée bacut kadang lakoe ngon ureueng EU. Balek keudeh han teungeut, geulisah teuingat keujadian seuharian tadi, ya. Teuingat keujadian bunoe uroe, bunoe ban beungoh ka na sop tabak susu. Cok uroe susu dingin, mangat ju, hana tawoe nan ka jak u Lhok Nga pajoh, deuh ju u Lhok Nga, deuh u Lhok Nga, teukeupék mata. Teukeupék mata deuh ju, teukeukap jagong, jagong mamèh, deuh ju. Ah, han teungeut, geulisah, geungieng lé lakoe, pakon uroe nyoe laén that. Hai peuki lé lakoe tanyoe. Pakon malam nyoe han teungeut-teungeut gata? Hana abang lôn teuingat lôn bunoe beungoh, ban lôn treun Honda, teuingat lôn keu bapak bunoe, geupakat lôn jak cém ie, geubi lôn ie susu. Ka hana meupucap teuingat keu bapak nyang bi ie susu. Tanyoe agam kadang, tanyoe linto nyang lakoe jih, tiep-tiep malam tapodeng boh manok tabi susu keu jih hana. Hana yum mubacut pih. Tiep-tiep malam kadang mau manok droe hana iteumé karôm, abéh pun tanyoe tapajoh tabi susu keu jih hana, hana yum. Hana yum ureueng inong. Nyan saboh glah susu hangat gob pih, teuingat sampoe óh 12 malam han teungeut bak éh. Tanyoe ureueng agam kadang boh tiep malam utang sigohlom tawoe u rumoh jeuet utang bak keudè gara-gara tapodeng boh manok, nyan hana yum. Yum that deuh that yum ie kupi, yum susu hangat bak gob 3.000 saboh glah. Tanyoe 7.000 saboh glah, glah cék nyan. Hana, hana yum bak ureueng inong nyang model lagèe nyan. Man treb bak treb lagèe nyan ureueng inong. Treb bak treb lagèe nyan. Makin uroe makin brat juju, makin uroe makin brat juju lagèe nyan agam ngon lakoe gob. Ék teuingat teuh lom keu lakoe droe teuh nyang buet óh uroe rabe-rabe leumo. Ék teuingat teuh. Han. Soh-soh. Han teuingat sidroe ureueng, sidroe ureueng inong hai, hai, hai cut abang. Sidroe ureuëng inong nyang ka iteumé lumak i luwa, nyan tuwoe keu dalam rumoh. Bahaya that, nyan inong-inong model lagée nyan tapi. Nyang keujeuet sigohlom piléh ilée nyang gét, nyang nyoe inong. Ada na dum meunan i sigohlom teukawen inong, óh lheueh tameukawen ka jeuet keu agam, le jameun jinoe. Sigohlom tajak eu tameukawen ngon jih, jih i inong i. Ban ka lheueh tameukawen ngon tanyoe, ka tanyoe nyang inong jih agam. Nyan, le lagée nyan. Ureuëng agam kadang meunyoe geujak u keudè siat nyan, nyan inong lagée nyan. Geujak u keudè siat na geujieb ie kupi saboh glah gohlom abéh geujieb ka jak seutôt. Teungoh seutôt, teungoh tadu siat na jieb ie bak jaroe mat. Jak boh. Jak boh. Na inong lagée nyan, hana pukak. Hana pukhem, malam nyoe jeuet khem. Malam nyoe jeuet khem ngon kak-kak, tapi singoh meunyoe lagée nyan hana ubah, ingat uroe akhirat. Nyoe na inong óh sigohlom tameukawen tangieng nyoe ju inong leumah leumbut, hi ju inong. Sigohlom tameukawen, hi ju inong. Geurak-geurik bak jak, nyoe ureuëng inong. Nyoe ureuëng inong. Adak ipeugah bak nyoe inong. Tapi óh ka lheueh meukawen, barô siuroe lhée uroe, ka jih jeuet keu agam. Ka meugantoe posisi. Cuma tanyong teuka hana meugantoe. Hah? Sikap, sikap pakai sikap ureuëng agam. Ka masé droe bacut. Hah? Na ureuëng inong ureuëng agam barô siat geuduek bak keudè, jak woe. Jak woe sabe duek bak keudè. Igob i rumoh deh sibrak hé geuh. Sinyak meutai meuitem duek han. Jak woe, droe mangat na duek bak keudè. Nyan ureuëng inong. Na nyang lagée nyan ureuëng inong. Oh na ayo. Ureuëng. Teuingat, ureuëng agam teuingat that ureuëng inong. Asai tapeugah keu ureuëng inong, nyan hana pike peulaén, tak ureuëng inong pike, nyan deuh ju ureuëng inong. Hah? Tapeugah haba ureuëng inong, deuh ureuëng inong. Lagée awak deungoe lagu. Nyoe deungoe lagu dangdut, deuh ju lam ulée dangdut, dangdut ju, dangdut, dangdut. Nyoe lagu pop, teuingat ju lagu pop, meu'oh ju pop jih. Teubiet bak ujong jih pop. Tamahami ujong pop ni. Ha, eh? Nyan ureuëng agam. Meunyoe meuceukat keu lagu rock, teuingat jih teupike keu lagu rock, musik jih, wow, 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 nyang musik. Musik lagu rock, ya. Nyan ureuëng agam. Nyan ureuëng agam, nyan sistem kamoe agam lagée nyan, lado. Lado-lado meusyit, hana syit. Ha, kah. Nyan kah, bangkah ruang maksud. Bangkah lagée nyan tiep uroe tanyoe i luwa, tuwoe keu agam droe. Keungkah, ban treb bak treb, ka deungon kheun jameun jinoe, selingkuh, peunyakét jaman now. Ha, peunyakét jaman now dinamakan selingkuh. Padahai ka jameun ka buet nyan. Lawét nyoe ka ikheun selingkuh. Ha? Ha, ka maka bangkah selingkuh ka aju. Ka aju bangkah treb bak treb, kareuna hana beutah lé i rumoh ngon lakoe droe nyang buet óh uroe rabe-rabe keubiri, rabe-rabe lumo, sehingga jak lakée pasah ngon hakim. Ka jak bak hakim, jak pasah. Di teungku hakim, "Hei Teungku Imum." Ban troh Teungku Imum, tanyong lé Teungku Hakim bak Teungku Imum. "Hai Teungku Imum, beubeutôi lakoe ibu nyoe leumoh?" Seuôt Teungku Imum, "Meunyoe keu leumoh ho, tang aneuk atujoh, malée peue leumoh?" Hai nyoe pasah kan ureuëng inong jinoe asai ka pasah keungka leumoh peugah. Padahai aneuk ka tujoh, peue leumoh lom. Hana akurat, haba Teungku Imum hana akurat, han jiiman lé hakim. Hei lah geusyik. Hei geusyik bantu. Bantu geusyik bantu, tanyong bak Teungku Geusyik teuma. Hai Teungku Geusyik, peue beutôi lakoe ibu nyoe leumoh? Geusyik teugah bacut. Peue leumoh? Hai peugah leumo, kai peuet peungaduan, ilakée surat cerai, peugah leumo. Peue leumo? Padum uroe nyang ka likot gotong royong meulasah. Gotong meuraya gotong royong meulasah, phok meulasah awai. Igak nyan hana geuba sapeue pingalée nyang geukhok. Peue peugah leumo? Hana geuba palée nyang geukhok beutôi-beutôi. Peue peugah leumo? Ya, umpan. Hana ipatéh cit. Hôi droe keu Teungku Linto. Hôi Teungku Linto, han geujak Teungku Linto. Karena gobnyan hana geupeuék peungaduan, maka hana geujak gobnyan. Lhée goe hôi hana geujak, tok lah palée. Maka cerai disahkan, ka teken surat cerai. Ka bangkai teken surat cerai ka, ka kawin lah. Kawin laén, ka kawin laén ngon jaroe ngon lakoe awai hana jeulaih, ka ngon lakoe lah. Lakoe laén. Nyan Teungku Hakim pih hana mau tahu nyan. Ateueh teunama ka ijok, ka teken. Ha, Teungku Hakim jaman now cit. Ha? Maka meunyoe lagée nyan keujadian, ngon lakoe awai hana jeulaih, ka ngon lakoe laén, óh na aneuk peue aneuk. Aneuk maob, ya. Meunyoe ngon lakoe awai hana jeulaih perceraian, meunyoe meukawen laén wahai ureueng inong hana puta dikeusak aneuk, nyan singoh óh céh aneuk nyan, aneuk maob. Ma meunyoe aneuk maob céh. Ma ibu. Ma maob. Maka hati-hati that ureueng agam piléh ureueng inong. Nyang nyoe inong tapiléh dan meukawen. Bék asai ka taeu meujeuleubat tanyoe ka jeuet, asai ka taeu meusisek ka mandum keut, ka lam teuntée ka nam biboh aneuk. Boh aneuk meunyoe hana gét peulaku gatai tapajoh, ka nyo? Keu hana lagée nyan, óh lheueh meukawen meugatai teuk. Ha? Ha, hai teungoh peulaku i rumoh, ya garu luwa, ha, ga. Gatai. Ha. Ya, rino, rino. Maka, tanyoe ureueng agam, sigohlom meukawen, até neujak eu barô, piléh i. Nabi neupeugah peue faktor geupiléh ureueng inong, ka nyo? Peurtama phon, nyoe kheun-kheun ureueng nyoe lam lagu meunoe kheun. Kiban kheun? Meunyo han teu'oh kheun, deungoe lôn kheun. Piléh, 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 piléh. Nabi neuyue piléh judo. Piléh, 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 piléh. Piléh lagée nyang ka beuatô. Piléh, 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 piléh. Piléh, piléh, Nabi neuyue piléh judo. Piléh, piléh, beutapiléh. Piléh lagée nyang ka meuatô. Piléh nyang ka lheueh lagée geupeugah lé Rasulullah. Peureunah peurtama phon nyang na agama, keuturonan nyang keudua. Peurtama phon nyang na agama. Piléh nyang phon-phon nyang na agama. Utamakan agamanya, jangan utamakan kecantikan. Kecantikannya akan mudah runtuh, tapi agamanya tidak. Muka nyang iboh cét nyan bagaih luntur. Bulée mata nyang linték nyan bagaih. Bibi nyang icét mirah nyan bagaih. Dua boh aneuk itheun bibi keutat nyan, lhée peuet keundui. Ha. Boh putéh nyang keutat nyan lhée peuet boh aneuk, limong nam keundui tanya. Ata nyan keundui. Hanjeuet peuet that dak eu nyang meuceudeut óh likot óh ijak ka jeuet nyan ilôn. Eu ilée nyang na agama, nyang na ijak. Nyang na ijak beuet. Bék asai ka óh seupôt ka keunong jilbab ka nyoe. Tanyong ilée sigohlom jak eu, tanyong ilée na ijak beuet. Teugohlom tajak bak Teungku, teugohlom tajak u rumoh nyang leubeh paih Teungku Muda. Nyoe ya keu pemuda-pemuda nyang ka tuha jih cit nyang ka saboh, nyang na rencana dua. Sigohlom tajak meukawen, tanyong lé bak lingka, kiban syedara nyan na jeulaih. Kadang hana jeulaih. Kiban di, uroe, bubu di. Ha? Meunyoe woe sikula, ji teubiet sikula mo, teubiet sikula poh 2, ji peuet di rumoh. Meunyoe poh 4 nyan, na jeulaih. Agama hana. Maka piléh nyang pertama nyang na agama, keturunan nyang kedua. Cu keturunan, kiban ureuëng chik jih. Ya, keturunan pih ureuëng meuagama. Bék keturunan apa boh sireutok. Nah, adom aneuk taeu tari. Hah? Aneuk bereh lah. Ayah ka apa boh sireutok, phon boh sireutok. Hana? Oh, na phon boh sireutok. Ah, tanyong bak ureuëng agam tu. Tanyong di rumoh, hai cok bang, udah geupeugah boh sireutok. Nyang hana geupeugah nyan bék lé neubi sapeue pih, meu-i bék neubi. Nyang hana geupeugah putra boh sireutok. Eh? Hana geupeugah boh sireutok nyan boh-boh apel bék lé neubi. Ya, maka Ingat, nyang pertama phon nyang na agama, keturunan nyang kedua, nyang keulhée. Pertama phon nyang na agama, keturunan nyang keudua, beuna martabat nyang keulhée, peuet meuteuntée nyang cantik rupa, beuna martabat nyang keulhée, peuet meuteuntée nyang cantik rupa. Ya. Keulhée baru, keulhée nyang na martabat nyan kon jabatan, kon pangkat nyan. Ha, sai kana meudua boh pingan ka jeuet. Ha? Nyang keupeuet, nyang keupeuet baru nyang cantik rupa, nyang ngieng. Jih na peue nyang utamakan cantik rupa, keudua na hareuta baju nyang surah janda. Ya. Ka agama hom keturunan hana boleh teupeu. Ha? Pokok jih lé lagée nyan. Sering kejadian di lapangan yang diutamakan kecantikan dan juga paham di kita. Ha? Maka kesimpulan. Simpulan nyoe karena pih watée hana meudukung lé, hana jeuem dua pakèk. Watée pih hana meudukung lé ka larut. Tacok kesimpulan hai Teungku Agam, hai Teungku Inong. Tacok kesimpulan, ureuëng agam na kheueh peumimpin bagi geutanyoe ureuëng inong. Adak bacut geucutit kadang nyan, nyan na hak. Ah, geucutit pun karena batat ureuëng inong. Ah, kadang oh geuyue jak keunoe keudeh jak. Ah, nyan geudak geucutit bacut tu. Maklum. Ah. Nyan hak ureuëng, hak geucutit sewajar-wajarnya, sekadar peringatan. Ureuëng agam peumimpin bagi ureuëng inong, peurunoe ureuëng inong. Peurunoe ureuëng inong bah agama, bah akhirat, peurunoe ureuëng inong. Nyan tanggong jaweueb tanyoe ureuëng agam, wahai ureuëng agam. Maka ureuëng inong tanyong bak ureuëng agam, "Teungku, lôn nyoe hanjeuet lôn kiban?" Meunyoe hanjeuet keu ureuëng agam, wajéb geuyue jak beuet keumbali. Han geubi jak beuet, kadang ureuëng inong geumolek bacut, ya. Ha? Takot irupah lé meuruwa dijak jalan. Ha, hai, kadang pi bèe bakoh sangén deh jak jalan. Irupah meuruwa pike bakoh. Deh ka ureuëng. Baik kak bagi ka ureuëng. Deh jak deh com bèe pike bèe bakoh. Hai na ureuëng inong manoe kadang ladôm. Ha? Nyan kadang biya geutakek cok lé ceurapée, maka wajéb undang teungku u rumoh, peupah teungku peurunoe ureuëng inong sekalian bunoe droe-droe. Ha, maka hanya inoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.